dam cio hna maw? 2025 Vaupi ni 14 zinglei thawngchimnak in nan kut kan in tlaih ṭhan hna. Mai Trouble ka si. CDF Mara headquarter pawngah MDF nih rallam an sial i kaphnih kar kahdohnak a chuak ṭhan. Chinram Mara hmunram ah hrambunh in kahdohthlennak ah biatak tein a cawlcang cuahmahmi Chinland Council chungtel CDF Mara headquarter hmunram chungah Chin Brotherhood chungtel a simi MTC MDF pawl nih April ni 12 zing suimilam 10 tluk ah khan rallam an sial i La U E khua in menghnih tluk aa hlatnak hmun ah kaphnih kar kahdohnak a chuah kong IMC CDF Mara nih April ni 12 zan ah cathanh an chuah. 2025 February 26 ah Mizoram Chief Minister Pu Lalduhoma hruaimi Advocacy Group for Peace tawlrelpinak in CC le ICNCC kar remdaihnak sernak caah kaphnih hruaitu hna nih minsen thutnak an ngeihmi cu IMC CDF Mara nih lunglawm tein kan cohlan. A luancia 2025 February thla chungah khan MDF nih CDF Mara headquarter hmunram Lau khuahlun tiang rallam sial in kahdohnak an rak tuah caah Mizoram Chief Minister Pu Lalduhoma hruaimi Advocacy Group for Peace sin ah thawngthanhnak kan rak tuah i cu hnu mah nihnih ni ah khan kan hmunram chungah rallam sial in kahdohnak tuah ṭhan ti lo ding in theihternak cathanh zong kan rak chuah tiah IMC CDF Mara nih a langhter. Cu pinah a liamcia 2024 January ni 7 ah rak honmi Lailenpi khuapi um Maraland Council zung zong MTC MDF pawl nih 2025 April ni 9 ah khan zohchia ngai in an tuah i kan thantar zong zohchia ngai in an hrawh chih dih. 2025 April ni 12 zing suimilam 10 tluk zong ah MTC MDF pawl nih CDF Mara headquarter hmunram chungah rallam sial in kahdohnak an tuah ruangah La U E khua he menghnih tluk aa hlatnak hmun ah kaphnih kar kahdohnak a chuah hi a si. Cucaah MTC MDF tuahsernak cu ralhrang tuahsernak a si i Chin miphun mah le mah kar remdaihnak hrawk dingah timhciammam tein an tuahmi a si. Curuangah atu bantuk in an tuahsermi cu ngol ding in le pehzulh in rallam an sial i kahdohnak an tuah rih ahcun kanmah lei zong nih kan kah ve cang hna lai tiah Interim Maraland Council IMC CDF Mara nih cathanh an chuahmi ah an langh. Chinram cozah ralkap le ṭangṭi phu nih Cianta khua an lak. Sac le Pyusawṭhi 15 hrawng an thi. Sagaing ramṭhen Kalaymyo thlanglei i a ummi sac ralkap kuttang Pyusawṭhi pawl an thazaang a ṭhawn ngainak Cianta cu Chinram cozah ralkap hna le ṭangṭi phu hna nih an kah i an lak tiah kahdohnak thonglaknak hrampi nih an chim. April ni 11 chun hrawng ah khan Chinram cozah ralkap hna le ṭangṭi phu hna nih Cianta khua cu tlamtling tein an lak khawh cang i kahdohnak caan chungah sac ralkap le Pyusawṭhi 15 hrawng an thi. Cu pinah hriamnam tam ngai zong Chinram cozah ralkap hna le ṭangṭi phu hna nih an lak chih khawh tiah theih a si. CDF KKG in chimnak nawlngeitu pakhat zong nih tlamtling tein kan lak khawh cang i a zanlei ah hmunhma thiamfalnak kan tuah colh. Cianta khua hi Pyusawṭhi pawl an thazaang a ṭhawn ngainak khua zong a si. Hi kahdohnak ah hin Cianta khua um Pyusawṭhi pawl lawng si loin a pawngkam khua Hantawady le Myaukhinyang khua in Pyusawṭhi pawl zong an i tel i anmah lei thimi hi ruak 15 hrawng kan hmuh. Sac ralkap le an kuttang Pyusawṭhi pawl cu Hantawady lei ah hnulei an pil tiah Chinland Channel ah a chim. A luancia February 12 ni thawk in Kale Gangaw kar i a ummi sac ralhrang le an kuttang Pyusawṭhi pawl sakhan cu Chinram cozah ralkap hna le ṭangṭi phu hna nih an kah i Kabani sac ralkap sakhan Aungtaya khuathar khuahlun Mandaw le Cianta khua tiin sac ralkap sakhan panganak tlawm lo an lak khawh cang tiah theih a si. Le CDF Kanpetlet nih tualchung mi hna cungah pehzulh in nuhrin covo nan buar rih ahcun kan in doh cang hna lai tiah Kanpetlet peng Circle panga mipi nih an thanh. Chinram Kanpetlet peng chungah Rakhine ralkap AA le Chin Brotherhood chungtel CDF Kanpetlet nih tualchung mi hna cungah pehzulh in nuhrin covo nan buar rih ahcun mipi nih kan in doh ve cang hna lai tiah Kanpetlet peng Circle panga tualchung mi nih April ni 9 ah cathanh an chuah. Sac ralkap nih hramhram in nawlngeihnak an lak. 2021 February nikhat thawk in mipi nih dirpinak thawngin sac ralkap nawlngeihnak ṭhalo cu a lamkip in doh cio a si i sac ralkap pawl cu 2024 December 22 ah anmah tein Kanpetlet khuapi an chuahtak cang. Sac ralkap pawl nih Kanpetlet khuapi an chuahtak hnu ah ULA AA le Chin Brotherhood chungtel CDF Kanpetlet nih hramhram in mino hna ralkap ah an tlakter hna. Kumtling lo mino nu he pa he an tlaih hna i an nu le an pa zong hriamnam in an ṭhihphaih hna. Mino hna le kum upa hna cungah nuhrin covo an buar tiah Kanpetlet peng Circle panga tualchung mi nih an langhter. Hi bantuk in an tuahmi ruangah Circle panga hmunram chungah khuasami tualchung mi hna nih Rakhine ralkap ULA AA le Chin Brotherhood chungtel CDF Kanpetlet cu kan cohlang kho ti hna lo. Cucaah mipi nih kan cohlan hna lomi ULA AA le Chin Brotherhood chungtel CDF Kanpetlet nih rallam sial mino hna tlaihkhih in hramhram in ralkap ah tlakter le hramhram in tangka kholh ti bantuk pawl nan tuah ti lai lo. Pehzulh in nan tuah rih ahcun tualchung mi dihlak nih kan in doh ve cang hna lai tiah Kanpetlet peng Circle panga tualchung mi nih an thanhmi ah an langhter. Hakha peng tualchung mi pakhat cu Mizoram ah rithaisii rupi sing 200 lengman he an tlaih. Mizoram ramkulh Lawngtlai pengkomh Siacangkawn khuapawng ah Chinram Hakha peng tualchung mi pa pakhat cu rithaisii methamphetamine rupi sing 200 lengman he an tlaih kong Mizoram thawngzamhnak nih an langhter. April ni 12 zinglei suimilam 8 tluk ah khan Siacangkawn khua mino phu YLA le Mizoram palik fonh nih Apache motorcycle pakhat an kham i chekhlatnak an tuah caah a khaltu Pu Phun Thawng kum 42 cu rithaisii methamphetamine tlang 18,000 he an tlaih tiah theih a si. Rithaisii pawl he an tlaihmi Pu Phun Thawng kum 42 cu Chinram Hakha peng Lungrang khuami a si i Mizoram ramkulh Saiha khuapi New Saiha sang ah khuasami a si. An tlaihmi rithaisii methamphetamine cu tlang 18,000 a si i rupi sing 200 lengman a si tiah Mizoram thawngzamhnak nih cun an langhter. A luancia 2025 January nikhat in March ni 20 tiang thla hnih leng chungah Mizoram ramkulh rithaisii dotu phu hna nih rithaisii cawkzuarhnak a tuahtu Myanmar rammi 40 leng an tlaih cang hna tiah theih. Lihninh hnu ah sac cunglei kahdohnak ruangah Chinmi tal in tualchung mi 100 leng nunnak a liam, 100 leng hliam an tuar. A luancia May ni 28 ni ah Myanmar ram hmunkip ah a cangmi a fak ngaimi lihninhnak a chuah hnu ah sac ralkap nih cunglei kahdohnak voi 72 an tuah i Chinmi tal in tualchung mi 105 an nunnak a liam kong NUG cozah nih April ni 12 ah an tuahmi press conference ah an chim. Myanmar ram tualchung mi nih lihnin ruang har an ton lio caan a si ko nain mah ni 28 in April ni 11 tiang ah khan sac ralkap nih Sagaing ramṭhen, Magway ramṭhen, Bago ramṭhen, Mandalay ramṭhen, Ayeyarwady ramṭhen, Chin ram, Karenni ramkulh, Shan ramkulh, Kachin ramkulh, Karen ramkulh, Mon ramkulh le Rakhine ramkulh chungah cunglei le hriamngan in kahdohnak an tuah i sac ralkap nih cunglei kahdohnak voi 72 an tuahmi ruangah Chinmi tal in tualchung mi 105 an nunnak a liam i minung 102 nih hliamhma an tuar. Cu pinah sac ralkap cunglei kahdohnak ruangah tualchung mi hna umnak inn 74 a rawk i sianginn pathum zong a rawk chih. Cun sac ralkap nih hriamngan kahdohnak voi 30 tiang an tuah i tualchung mi paruk an nunnak a liam pinah minung 30 nih hliamhma an tuar. Sac ralkap hriamngan kahdohnak ruangah cun umnak inn 21 a rawk i biaknak lei inn pahnih zong a rawk chih tiah NUG cozah nih press conference ah cun an chim. A luancia April ni 9 zan suimilam 8 le 44 le 9 tluk ah khan Chinram Mindat peng Circle 4 hmunram chung a simi Mindat khuapi pawng um Phyu khua ah sac ralkap nih raltuknak vanlawng in voihnih tiang bomb an thlak i pastor pakhat tal in tualchung mi paruk an nunnak a liam tiah theih a si. Cu bantuk ṭhiam in April ni 9 zan ah khan Chinram Tidim peng Saizang khua ah kaphnih kar kahdohnak um lo nain sac ralkap nih cunglei in bomb an thlak i umnak inn pathum a rawh pinah ngakchia pali tel in chungkhar khat khuasa tualchung mi paruk an nunnak a liam tiah theih a si. UN nih Daw Aung San Suu Kyi thlah ṭhan ding le kahdohnak ngol ding in an thanhmi cu zulh ding in sac sinah forhfialnak tuah. Nobel Peace Prize laksawng a hmumi Daw Aung San Suu Kyi le Myanmar ram President Win Myint tal in sac ralkap nih hramhram in nawlngeihnak an lak. 2021 kum hnu ah an tlaihmi hna ramkhel thongtla dihlak cu thlah ṭhan ding in UN nih April ni 11 ah State Administration Council sac sinah forhfialnak an tuah kong United Nations UN nih an thanh. Lihnin ruangah minung 3600 leng an nunnak a liam i minung 5800 nih hliamhma an tuar pinah minung 145 an tlau. Hi lio caan ah sac ralkap nih kahdohnak ngol ding in an thanhmi cu anmah lila nih an buar i Myanmar ram hmunkip ah kahdohnak pehzulh in a chuakmi le dohthlennak hriamtlai phu hna nih an humhakmi hmunram chungah lihninh ruang kokek puicimhnak in a himmi hna cungah minung hawi cung zawnruahnak he bawmhnak an phihmi cung zongah UN nih sac ralkap cu sual an phawt. UN Human Rights Office in chimnak nawlngeitu Ravina Shamdasani nih Myanmar ram sac ralkap nih lihninh ruang harton lio caan ah hin kahdohnak voi 120 leng an tuah i a tam deuh cu kahdohnak ngol chung ding in sac ralkap nih April ni 2 zan ah an thanh hnu in anmah lila nih kahdohnak an tuahmi a si kong a chim pinah sac ralkap nih cunglei le hriamngan in kahdohnak an tuah a tam biknak kong zong a chim tiah United Nations UN nih a langhter. UN Human Rights Chief Volker Turk zong nih minung hawi cung zawnruahnak he bawmhnak an pekmi pawl sac ralkap nih an khammi cu ngol ding le kahdohnak zong a rannak in ngol ding in sac ralkap sinah nawlnak a tuah. Cu pinah Myanmar ram kong UN Special Rapporteur Tom Andrew zong nih dohthlennak hriamtlai phu hna nih an humhakmi hmunram pawl ah sac ralkap nih pehzulh in kahdohnak an tuahmi cu ngol ding in State Administration Council sac sinah forhfialnak a tuah ve tiah United Nations UN nih an thanhmi ahcun an langh. Ciakha khua ah sac nih vanlawng in bomb an thlak i phungki pathum tal in tualchungmi paruk an nunnak an liam. Sagaing ramṭhen Dipeyin peng Ciakha khua phungki sianginn ah sac ralkap nih raltuknak vanlawng in bomb an thlak i phungki pathum tal in tualchungmi paruk an nunnak a liam kong tualchungmi nih an chim. 2025 April ni 12 chun suimilam 1 le 55 tluk ah Dipeyin peng Ciakha khua phungki sianginn ah Tada-U vanlawng bual in a kaimi sac ralkap raltuknak vanlawng pakhat nih bomb a thlak tiah theih a si. Sac ralkap bomb thlakmi ruangah Ciakha khua phungki sianginn ah a ummi phungki pathum, siangngakchia pakhat, tarpa pakhat le nu pakhat tiin an dihlak fonh minung paruk an nunnak a liam i a dang phungki pathum le tualchungmi pahnih tiin minung panga nih hliamhma an tuar tiah tualchungmi hna sinin theih a si. Myanmar ram lihnin ruangah nunnak liammi minung 3700 leng an phan cang. A luancia 2025 March ni 28 ni i Myanmar ram hmunkip ah a cangmi lihnin ruangah khan April ni 11 zan tiang ah nunnak liammi minung 3700 leng an phan cang tiah sac ralkap le meithat zung nih an thanhmi in theih a si. Sac ralkap thawngthanhnak pakhat a simi MRTV nih April ni 11 zan suimilam 6 tiang ah nunnak liammi minung 3689 an phan cang i minung 5020 nih hliamhma an tuar pinah minung 139 an tlau tiah an thanh i cu ni April ni 11 zan suimilam 7 hnu ah khan Mandalay khuapi Great Wall Hotel a chimmi tangah nunnak liammi minung panga ruak an cherchap kong meithat zung nih an thanh. A luancia March ni nga ah a fak ngaimi 7.7 thazaang lihninhnak a chuah hnu ah nifatin ti awk in lihninhnak a chuak lengmang i April ni 11 ni tiang ah voi 119 tiang lihninhnak a chuak cang tiah sac ralkap khuacaan zohnak zung nih an langhter. Mingkin peng Zingkale khua ah sac nih bomb an thlak i tualchung mi pahnih nunnak an liam, minung 10 hliam an tuar. Sagaing ramṭhen Mingkin peng Zingkale khua ah sac ralkap nih April ni 11 zan suimilam 7 tluk ah khan cunglei in bomb an thlak i tualchung mi pahnih an nunnak a liam tiah tualchung mi nih an chim. Sac ralkap bomb thlakmi ruangah nunnak liammi nu pahnih cu Nanchaw kum 28 le Enwe The kum 31 an si i a dang 10 nih hliamhma an tuar. Hliamhma tuarmi hna cu Mingkin peng mipi ukhruaitu phu nih an thlopbul hna tiah tualchung mi nih cun an chim. A luancia mah ni 28 ni i lihnin aa thawk hnu in sac ralkap nih April ni 2 in 22 tiang caan karlak chung kahdohnak kan ngol chung lai tiah an thanh nain anmah lila nih an buar i April ni 11 ni tiang ah kahdohnak voi 120 leng an tuah cang tiah kahdohnak thonglaknak hrampi nih an India le Nepal ram ah fak ngai in ruahpi a sur i minung 100 hrawng an nunnak an liam. India ram le India he ram innpa simi Nepal ram ah a caan lopi ah fak ngai in ruahpi a sur i minung 100 hrawng an nunnak an liam tiah International News Report nih a langhter. A luancia April ni 9 in ni 10 tiang nihnih chung India ram Bihar ramkulh ah fak ngai in ruahpi a sur i minung 82 an nunnak an liam. Minung an chah biknak Uttar Pradesh ramkulh zong ah ṭik a tlak ruang le fak ngai in thlichia hran ruangah minung 18 an nunnak an liam tiah India ram ṭuanvo ngeitu hna nih an chim. Cu bantuk ṭhiam in India he ram innpa a simi Nepal ram zong ah ṭiktlaknak le a fak ngaimi ruahsurnak ruangah tualchungmi pariatnak tlawm lo an nunnak an liam tiah Nepal ram National Disaster Management in ṭuanvo ngeitu hna nih an chim ve. India ram khuacaan zohnak zung nih April ni 14 tiang India ram hmunlai le nichuahlei hmunram chungah ṭiktlaknak thlichia hrannak le ruahpi a tam khomi a si kong ralrin peknak an tuah. Tuzing kan thawngchimnak cu mah vial in kan donghter rih lai. Lungmali Post thazaang a kan petu nan dihlak cungah kan i lawm tuk. Lungmali Post Facebook like, follow le YouTube channel ah subscribe rak kan tuahpiak cio ding in kan in sawm hna.